Wẹ lẹ ne emianmwẹ COVID-19 kpobọ ruẹ vbe ẹghẹ hia. U vbe mu ukpọn hin egbe uhunmwu ne u ya ghi ye iwe. Zẹ vbe nian na, Ẹdo, wa lẹ ne emianmwẹ dan na, wa kpobọ ruẹ vbe ẹghẹ hia. U vbe mu ukpọn gu uhunmwu ne u ya ghi ye iwe vbe nian na. Wa hia lẹ ẹre ne emianmwẹ, wa tota ye owa, ọ ghẹ gha re ghe emianmwẹ na, Ẹdo. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na o. Ẹdo hia fẹ wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, wa hia fẹ wa bo khian o, ọghe ugamwẹ na. Wa gia na erhunmwu na suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, Osanobua ne udazi ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Uhunmwu otagbọn hia iran rhiọ rre ne owẹ gha dee. Ne ọ rre owa rre owa, ne ọ rrie iwinna rrie iwinna, zẹ vbe ne ẹvbo khare. Ẹvbo eso ma sẹtin ye iwinna rhunmwuda emwi ne ọ khian uhunmwu otagbọn. Emwi ne ọ khian uhunmwu otagbọn bun gbe o, ma rẹn emwa ne agbọn sẹtin va sa ẹre. Wẹ do Osanobua ghi rẹn kede emwi hia kede, wẹ ọrọre emwi ne ọ khian lu mẹ. Ima ghi rinmwian Osanobua vbe gi ima dẹghe aro ruẹ sẹ vbene ima ka rẹn ruẹn. Lahọ rhie orhiọn ne ọ wanrẹn ruẹn ne ima ya lele ruẹ, ne ima ya ga ruẹ. Ẹmwẹ agbọn hia fẹfẹfẹ obọ ruẹ ọ ye, akhara ruẹ a lẹ hia kọ yi. Lahọ wo, ẹ gie agbọn kulo ye ima obọ. Ẹ gie agbọn de ye odieke ye ima obọ. Ibiba ima nẹ do, ke ediọn wẹ, ke enigie, ke ighele, ke ugha, ke ẹvbo hia fẹfẹfẹ. Wẹ ma do la ẹgbinna o Osanobua. Emwi hẹ gha rrie, ọ ma rẹn emwa ne a i tutie. Ma tutie ruẹ, Osanobua ne udazi. Do miẹn ima fan obọ eghian o, eghian ne ẹho na ma, eghian ne ẹho na dẹghe vbe ọvbehe, eghian ne ẹho ne emwi la odaro, eghian ne ẹho na miẹn afiangbe, eghian ne ẹho na rẹn owẹ ne Osanobua, eghian ne ọ wa rhie agbada, rhie ozizi, a ya gbe vbe ọvbehe gbinna otọ. Osanobua ghẹ rhie ẹghẹ ne iran o. Osanobua ghẹ rhie ẹghẹ ne iran o. Osanobua ghẹ gie obọ iran ke odukhunmwu o. Osanobua vbe ima van obọ iran o. Ma rinmwian, ma tutie ruẹ, ma tutie ruẹ, ma tutie ruẹ. Ma nẹ do, ma tutie ruẹ Osanobua. Lahọ wo wo, do miẹn ima fan o. Eke ne ima ye, ma ye. La do miẹn ima fan. Uwu ẹtin ruẹn, uwu aho ẹmwẹ ruẹn, uwu uyi ruẹn, uwu ọghọ ruẹn. Ehia fẹfẹfẹ gie gu ima gha rrọọ. Ma rinmwian vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, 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 wa hia bo khian o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo a ye na. Iruẹmwi mwa ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Hibru, uhunmwu iwe 4, ọkpa ya sẹ uviẹn 3. Ebe Kọrintian ne okaro, uhunmwu 5, uviẹn ne iran ugie. Iruẹmwi ọghe omwa ẹdẹ nẹ ẹre na khin. Hibru uhunmwu iwe 4, ọkpa ya sẹ uviẹn 3. Ebe Kọrintian ne okaro, uhunmwu 5, uviẹn ne iran ugie. Wa gia tie ebe na huanrẹn o. Ghẹ emwi ne ebe na huanrẹn khare. Vbene ọ ghi na ye vberriọ, vbene a na miẹn wẹ avbe osẹe hia lẹga mwa, wa gie ima miẹn iwinna egbe ima ne ma, wa gie ima muẹn fua o. Avbe orukhọ ya fẹ ne ọ rherhe sẹtin mu ọmwa guẹ, wa gie a muẹn fua o. Ne ima miẹn eke na rhie ulẹ, ulẹ ne Osanobua wẹ ne ima do rhie. Ulẹ ni rre odaro ọghe ima hia fẹfẹfẹ. Ne ima gha ghe Jesu Kristi, Irẹn ni ọ mu iyayi mwa agbọn, irẹn ni ọ vbe mu ẹse ufomwẹ. Rhunmwuda ọghọ kevbe uyi ne ọ rrọọ na agbọn ne ọ dee. Ekhue ma muẹn vbe ọ vbe a rrie ugbugbe ne a na kan mu ugbugbe. Ekhue ne ọ rrọọ na biẹ ghe odẹ, oya ne ọ rrọọ na biẹ ghe odẹ. Rhunmwuda ẹkete rrọọ ne irẹn bu khian, a ya bu Osanobua ne ọ ghe odua. Wẹ yerre Osanobua, Jesu Kristi tobọ ẹre ne ọ ma gu agbọn muẹn mwẹ, ọ ma gu agbọn suan. Ọ ma vbe gu ẹmwẹ orukhọ suan. Obọ irẹn ọ la rrie, obọ iran ni la rrie ugbugbe. Ọ wẹ ne ima gie egbe wẹ ma, ne ima ghẹ vbe kuọ rhunmwuda evba na agbọn. Ebe Kọrintian ne okaro, uhunmwu ehin uviẹn ne iran gie. Wẹ i yerre, wẹ i re emwa ke emwa ne ọ rhulẹ. Iran ẹtin gha bun ne ọ rhulẹ ni. Sokpan ẹ i iran hia fẹ ọ mu ukpokun. A rhe rhulẹ ni, orhuọn ọkpa ẹ ọ mu ukpokun. Wẹ vbe rhulẹ sẹsẹ mwẹ ẹse, u lele uhi ne ọ rrọọ, ne a miẹn wẹ wẹ vbe mu ukpokun. Ẹmwẹ ọghe Nọyaẹnmwa Osanobua na khin o. Ẹdo, wa ghẹ mwẹ Osanobua o. Iran Osanobua fiangbe ẹmwẹ na ye ima orhiọn vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, isẹ, isẹ. Wa hia do, wa hia bo khian o. Ituẹ do hia fẹfẹfẹ. Deghẹ uwa ma, deghẹ owa ma, deghẹ odẹ ma. Etẹn hia fo odian ma, ẹgbẹ ebo odian ma. Deghẹ uwa hia ye rre agbọn. Ẹhẹn, emwa hia fẹ ne ọ ghi zẹ unu Ẹdo, ima tutie, ima gie tuẹ ẹre. Deghẹ emwa rrọọ ne ọ vbe rre owa isinmwi egbe rhunmwuda emianmwẹ ne ọ khian na, ma vbe rhie erhunmwu gie iran o, Osanobua ne ọ la ọnọ miẹn iran fan. Ma hia fẹ ne ọ re rre agbọn ne ọ re dẹghe egbe na, ọ gie ima rhie orhiọn ye Osa, ne a go Osa vbene ọ khẹke. Ma ghẹ egbe ima, rhunmwuda Osanobua rẹn emwi hia fẹfẹfẹ. Igie otu uwa ya fẹ o, wa gha na ẹmwẹ egbe o, wa gha na ẹmwẹ ivbi Ẹdo ni rre isi, eke ne iran te gha ye. A gha fẹ ẹko o, ọ ye vbene ọtan sẹ ukpe wanmwẹ, wa ko yọ. Emwi ne ima tie vbe ebe ne ọ huan owiẹ na, ne ima gha mu oro, ne ima rhan otọ ẹre ẹre nọ. Rhunmwuda ọnii, iwaesu ọghe ẹdẹnẹrẹ, iwaesu ọghe ẹdẹnẹrẹ na ọrọre, wa fẹ ẹko rhulẹ, ulẹ ne ọ rre odaro, ulẹ ne ọ dee na. Ẹdo, wa fẹ ẹko rhulẹ o, ulẹ ne ọ rre odaro. Heo! Wa fẹ ẹko rhulẹ, ulẹ ne ọ rre odaro. Ulẹ rre odaro. Ulẹ rre odaro. A miẹn ẹghẹ ne ulẹ ya rre odaro. Emwa rhulẹ fi ugbo. Emwa rhulẹ vbe iran a rrie ẹzẹ. Emwa rhulẹ vbe iran a ke ẹzẹ dee. Emwa rhulẹ rrie ẹki ne a do vba ẹki do nẹ. Emwa rhulẹ ye esukuru ne iran do vba ghẹ a suẹn ru emwi nẹ. Emwa rhulẹ ẹdẹgbegbe. Emwa rhulẹ gualọ igho. Emwa rhulẹ gualọ umamwa agbọn. Emwa rhulẹ ne iran gberra eghian ne ọ ke odaro ne iran. Emwa rhulẹ, emwa ne agbọn rhulẹ khian. Vbe iran ghi rhulẹ rrie, de emwi ne iran rhulẹ ba, a ghi kha. Ulẹ ne iran rhie ne ivbi iran rhie ẹre, vbe ọ ya dee, vbe ọ rre ototọ ẹre, a ghi kha. Ebe ne ọ wan na khama ima wẹẹ ulẹ ya mwẹ ọlẹ o, ọ mwẹ ọlẹ o, ọ vbe vbene a rhie ẹre hẹ, ọ da do lẹ. Ọ vbe vbene a rhie ẹre hẹ. Ma gha sẹ ẹbu ebu na, sẹ ẹbu ẹre, a do miẹn wẹẹ, ẹhẹn, emwa eso rhulẹ, iran dẹghe ọmwa ne ọ rre obọ na, iran dẹghe ọmwa ne ọ rre obọ na. Emwa ni so rhulẹ iran vbe dẹghe emwi ne ọ rre otọ. Ma nẹ do, ma gha miẹn emwa ne ọ rhulẹ vberriọ, na dẹghe obọ, na dẹghe obọ, na dẹghe emwi ne ọ rre otọ. A i khama rẹn wẹẹ, ovbi Osa rre otọ. U te ra rhulẹ, ovbi Osa rre otọ. Emwi kemwi ne u rhirhi a khin, u te ra rhulẹ, ovbi Osa rre otọ. Eke ne u rhulẹ rrie, ovbi Osa rre otọ. Emwi kemwi ne u rhulẹ gualọ, ovbi Osa rre otọ. Dagbe damu, ovbi Osa rre otọ. Ovbi Osanobua ọ rre otọ. He! Ma hia fẹ ne ọ vbe do rhie agbọn rre. Ulẹ ne ima do vba gha rrie, ulẹ ne ima vbe rhulẹ. Sokpan ima i fẹ ko, rhunmwuda ovbi Osa rre otọ. Urhẹ na rhulẹ vbe agbọn, agbọn na ne Osanobua yi. Ọ mwẹ vbene a rhulẹ hẹ, rhunmwuda agbọn na Osanobua yan. Vbene ọ ya ma rẹn, erriọ ọ ya yan rẹn, erriọ a rhie iyo, kevbe iyan, kevbe uhi, ne ọmwa na agbọn ne ọ rre uhunmwu otagbọn ne ọ rhulẹ vbọ. Emwi ne ebe ne ọ wan khare. Ulẹ iziengbe ne ọ yevbe ulẹ ọghe Jesu. Ulẹ ne Osanobua ho ne ima rhie agbọn rrie, ọ ya re ulẹ ọghe iziengbe ne ọ yevbe ulẹ ọghe Jesu. He, vbe ọ ghi ulẹ iziengbe, vbe ọ ghi ulẹ ne ọ yevbe Jesu. Ọ de ulẹ ne Osanobua ho ne ima rrie, ọ de ulẹ ọghe ivbi Osa ne a ma emwi, ulẹ ọghe ivbi Osa ne a ma emwi. Osanobua ma ho ne ima rhie ivbi ẹre, ne ima ya deba agbọn rhulẹ ne ọ ma gba, ne ima ya deba agbọn rhulẹ ne ẹmwẹ ọyẹn, ne ima ya deba agbọn rhulẹ ne a miẹn otọ ẹre. Osanobua ma ho ne ima deba agbọn rhulẹ ne ẹmwẹ uhi. Osanobua ma ho ne ima deba agbọn rhulẹ ne ẹmwẹ mu ohan Osanobua. Ulẹ ke ulẹ ne emwa na agbọn rhirhi gha rrie, ẹ i ya ma deba o, ẹ i ya ma gu iran rrie o, ẹ i ya ma gu iran rhulẹ o. Rhunmwuda ulẹ ne Osanobua wẹ ima do rrie, ughan nọ. Ulẹ ne Osanobua ho ne ima rrie vbe agbọn ne ima ye, ọ re ulẹ ọghe iziengbe ne ọ yevbe ọghe Jesu. Ulẹ ọghe iziengbe ne ọ yevbe ọghe Jesu, ọnii ọre ulẹ ọghe ivbi Osanobua ne a ma emwi. Ivbi Osanobua ne a ma emwi. Wa so e, vbene a ya ma emwi ke uwa dee, ma sẹtin rhie egbe ye emwa agbọn vbene ma do vba vbe emwa na agbọn ruẹ. A khama ima wẹ, ọsegbe ọsegbe, a ya gha emwi, ọdiọn ọdiọn, ẹ ọ ka zẹ. Erriọ ya ma emwi, erriọ ima vbe ya ru a so e. Wa ghẹ i so e do miẹn ghe ivbi agbọn, ivbi agbọn ne ọ wian rẹn egbe, ivbi agbọn ne ọ fian ke odaro ne Osanobua, iran mwẹ uhi, iran mwẹ amusẹ. A gha gha emwi vbe eke ne iran ye, iran fian ka ro. Wẹ i wa gbe, wẹ i wa ba egbe uwẹ khian wẹ i, odi eke ọmwa na ye ban. Eke ne uwẹ na mudia, wẹ ne ọ sẹ evba ne ovbi a dee, emwa wa gberra wẹ, iran wa rrie odaro, ọkpa iran khio, eva iran khio, eha iran khio. Iran wẹ iran vbe ghẹ wa ro, iran ma aro nọ la, iran wa ya mudia ye odaro. Vberriọ iran do vba wẹ evba o, vbe agbọn na ne Osanobua yi. Vbene ọ ye vbe sukuru, erriọ ọ ye vbe isi iwinna. Vbene ọ ye vbe isi iwinna, erriọ ọ rre vbe arriọba. Vbene ọ ye vbe arriọba, erriọ ọ ye vbe uwu agbọn. Agbọn ma rẹn uhi. Ulẹ ne Osanobua wẹ ne ima gu agbọn rrie, ọre ulẹ ọghe ivbi Osa ne a ma emwi, ne a ma emwi, ne a ma emwi, ne a ma emwi, ne a ma emwi vbe owa, ne a ma emwi vbe owa vbe ẹgbẹe, ne a ma emwi vbe ẹvbo, ne a ma emwi vbe esọsi, ne a ma emwi vbe sukuru. Ọ i sunu otagbọn, u do gha miẹn agbọn rhulẹ ọghe emwa ne a ma ma emwi. Iran rẹn gbe iran o, iran rhulẹ ọghe emwa ne a ma ma emwi, Osanobua dẹghe iran. Osanobua wẹ ma ya gu iran da ba da ba ya ba. Ma gu nọ rhie egbe rhie egbe o. Ma mwẹ ọmwa ne ọ kọra ro ne ima, ne ima ye egbe ta. Ọnii Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, ma tie ẹre ban. Ulẹ ọghe iziengbe ọ rrie, okiekie ghi rre, rẹn ọ ghi do mu ukpokun, rẹn ọ ghi rre arriọba, rẹn ọ do bọ ohiẹn agbọn, bọ ohiẹn uwẹ kevbe imẹ, Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. Ẹghẹ ọ na rhie ulẹ ni, avbe emwa na agbọn, iran do khiri gbẹra, khiri, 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 khiri. Ọ na na vbe suẹn gbe wẹ iran vbo yi. Ọ wẹ, iran ma kene iran gha yi, iran rre na ya fẹ. Wa mudia mwa. Wa mudia mwa, wa gu mwẹ na erhunmwu. Ọ vbe rre ọghe iran vbo, iran ye ra sẹ na, iran vbe rre ban. Wa mudia mwa, wa gu ẹn ne erhunmwu. Okiekie ghi rre, a do mu obọ mu owẹ na, I na sie, iran ya kan gbugbe. Jesu ma wẹ ghe egbe, ọ ma vbe zizo uwu, ọ ma wẹ ne Osanobua viọ avbe agẹli rre na do fuẹn iran wan. Ọ rẹn emwi ne ọ gha ru, ọ wulẹ ne irẹn gha rrie, ọ wẹ irẹn dẹghẹ ẹre ne irẹn na ku egbe mu, ne irẹn na hunwan, ne irẹn na ye vbe ẹvbo ne ọ ma rẹn emwi rhọkpa. Irẹn dẹghẹ ẹre uhunmwu na, ẹkete ne ọ rre emwi Osanobua, ẹ i rẹn gualọ ẹre, irẹn gualọ ne iran mu. Emwa eso vbe ẹgbẹe, emwa eso vbe etẹn, emwa eso vbe ẹvbo, iran gu mwẹ zio, a wọ na, erriọ a wọ na. Ẹn, mẹ rre egbe ulẹ ni ne uwa kha na. Egbe ulẹ ni ne uwa guan kan na, mẹ rhie egbe ọnii. Rhunmwuda vbo, mẹ zẹ vbe ohẹn Osa, mẹ zẹ vbe ovbi Osanobua, mẹ zẹ vbe ọmwa ne ọ suẹ ọmwa, mẹ zẹ vbe ọmwa ne ọ rhie ude ne ọmwa, mẹ uyi nọkhua ne ọ rre odaro ne imẹ rhulẹ rrie. Heo! Ovbi Osanobua ne ẹ mwẹ uyi nọkhua ne ọ rre odaro ne ọ rhulẹ rrie, ẹ i re ovbi Osanobua. Ẹ deba agbọn rhulẹ dan, rhunmwuda ulẹ ne ọ bun iran rhie ẹyọn fun egbe hiehie, ulẹ ne ọ bun iran rhie akharha Osanobua hiehie. Heo! Ma ghẹ gha rhie ulẹ ni, ọ gha ba kua. Vbene Osanobua wẹ na rhie ulẹ agbọn, ma ghẹ gha rhie ẹre, ọ gha ba kua, ọ gha lọghọ ghi ima mwa. Te Osa rhie ivbi ẹre oya ne iran rẹn emwi. Osanobua ọ rhie ivbi ẹre oya ne iran miẹn eke na rẹn emwi. Ogbo gha ghe ọre ọ wẹ ivbi Osanobua, iran ma rẹn emwi rhọkpa. Eni te rre, eni te rre ozila, eni te rre ma sẹ eke ne ima rrie, erriọ gele nọ. Erriọ gele nọ, wẹ ọ bu agbọn na. Wẹ ọ bu agbọn na, wẹ ọ gbe okaka ne ọmwa na gba. Wẹ rẹn ne ọ ka sọ ra, wẹ rẹn ne ọ mu sọ ra, wẹ rẹn ne ọ kodu khunwa, wẹ rẹn ne ọ mu ukpokun wa. Osanobua te ọ rhie ivbi ẹre ni oya, ọ rhie iran ni oya, ne iran miẹn eke na rẹn emwi. Ivbi Osanobua rẹn emwi ne iran ru. Jesu rẹn emwi ne ọ gha ru. Ọba apostle iran rẹn emwi ne iran gha ru. Iyayi hia fẹfẹfẹ ne ọ ghi rẹn Osanobua, uwu Jesu Kristi, ne a ghi dinmwi ya mẹ, ne ọ ghi ye esọsi, ne ọ ghi rẹn Osa, ne ọ ghi tie Bible. Emwa ne ọ rẹn emwi iran khin. He! Iziegbe ọghe Osanobua ne uwẹ ma rẹn, iziegbe ọghe oya ni, a la sẹ uhuanmwẹ ọghe Osanobua, do ma rẹn. Iziegbe ọghe Osanobua, a la sẹ uhuanmwẹ ọghe Osa, kevbe emwi kemwi, kevbe emwi kemwi, kevbe emwi kemwi. Emwa ne ọ ziengbe ọghe Osa, ne ọ mwẹ iziegbe ọghe Osanobua ne ọ ya rhulẹ agbọn, wẹ a giẹ gha giẹ. Akọnọfua ẹre ọ giẹ. Ene ọ gie ọmwa ẹre wan, Osanobua ọkpa gie ọmwa ne ọ na fuegbe. Ivbi Osanobua, iran ma ziengbe, iran te iran le uwu oya khian, iran le uwu obalọ khian. Ọghe Osanobua, uhuanmwẹ ọghe Osanobua iran gualọ, uhuanmwẹ ọghe Osanobua. Ọ khọ, ẹ o, ẹ ma rẹn sẹ, ẹ o, ẹ de odieke, ẹ o, ọ ghi ma kpe su, ẹ o, ẹ ogbe rhu, ẹ o, ọ ghe su, ẹ o, ọ i winna sọn, ẹ o. Uhuanmwẹ ọghe Osanobua, ọmwa ne ma huan ẹsẹtin gu Osa. Kevbe emwi hia, uhuanmwẹ ọghe Osanobua, uhuanmwẹ emwi hia, uhuanmwẹ ọghe ẹki na do, uhuanmwẹ ọghe esuku na yo, uhuanmwẹ ọghe ugamwẹ na ga, uhuanmwẹ ọghe arriọba na ga, uhuanmwẹ ọghe ẹvbo na ga, uhuanmwẹ ọghe ẹgbẹ na mwẹ, uhuanmwẹ ọghe ẹfe na mwẹ, uhuanmwẹ ọghe ẹtin na mwẹ, uhuanmwẹ ọghe iyobọ na rhie ya agbọn, uhuanmwẹ ọghe atọmu, uhuanmwẹ, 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 uhuanmwẹ. Ẹ, Osanobua tie ivbi ẹre ne iran do huan. Ẹ wa bu agbọn na o. Osanobua ne ọ bu ẹre uhuanmwẹ, ẹ i rẹn huan, iyọ vbe ho ne ivbi ẹre hia fẹ ne ọ lele ne iran vbe huan. Emwa eso gha ghẹ, emwa ne ọ ma rẹn sẹ gha ghẹ wẹ, esọsi ya ne emwi yo, wẹ emwi na tie esọsi. Osanobua ne ga, ẹ wẹ emwi na tie Osanobua. Wẹ gha sẹtin ga, wẹ gha sẹtin la odẹ ne iran gha. Wẹ rẹn Osa sẹ vbe ma wa lele. Vbe emwi hia ẹre nọ, uhuanmwẹ vbe emwi hia ẹre nọ, ima rẹn ọdọ o, ima rhie okhuo o, ima do otọ o, ima bo owa o, ima rhie ẹki o, ima kẹki de o, ima rhie ẹvbo ebo, ima kẹ ẹvbo ebo de, uhuanmwẹ Osanobua ima lele. Zẹvbe ọghe uwẹ ọtẹn gha ọghe ukọnmwẹ, zẹvbe ọghe Osanobua ọghe uhuanmwẹ ẹre nọ. Ughẹ obọ ovbi Osanobua, a gbe obọ ye ọbọbọ tidi, a gbe obọ ye lẹghẹlẹghẹ, a gbe obọ ye ukhọ. Rhunmwuda ẹre ne sẹ eke ne Osanobua ye. A gha rhulẹ ọghe Osa, u na rhulẹ ọghe Osa, a gha rhulẹ ọghe Osa. Ta lele uhi vbọ, ta lele avbe erriọ oya vbọ, a ke do miẹn ehe vbọ, oko. Ke wa hia fẹ ne wa lele Osanobua, u ye ẹre o. Ọ wẹ irẹn sa mẹ nẹ vbe esọsi, ọ wẹ irẹn rhie confirm nẹ vbe esọsi, wẹ ne u wulo ne Osanobua. Fẹko! A gha rhulẹ ulẹ ọghe Osa, ta lele uhi vbọ, ẹ na rhulẹ piri, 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 vbene uwa ne emwa na gbọn ru. A gha rhulẹ ọghe Osa, ta rhie oya vbọ, ẹ na na lẹ, ẹ na na tọkpa ne ọ rhiẹnrhiẹn ọmwa wẹ ọma, ẹ te nọ kẹ wẹ, a gualọ wẹ ghi rre evba ọkpa, rhunmwuda ne a ta na ọmwa ye, ẹhẹn, erriọ. Ta rhie oya vbọ, Jesu rhie oya, emwa ni lele ya fẹ, te iran vbe rhie oya. Ma ni ivbi Osanobua, ma lẹ ne oya, da oya ne ọ ye evba ne Jesu ru, tama mwẹ. Oya vbe agbọn na ne ọ ye evba, oya ne Jesu ru, tama mwẹ. Emwa ne ọ ma rẹn emwi rhọkpa ya kan mu gbugbe. Jesu na kha wẹ, emwa ne ọ ru ena ya fẹ, ọ wa ma sẹ wẹ, a wa diri yi iran ho ne a mu iran fi ẹzẹ. O! A ke do miẹn ehe vbọ, ọ vbe mwẹ ehe, ulẹ na rhulẹ ne Osa, ọ mwẹ ehe, vbe agbọn na kevbe agbọn nọkpa. Vbe agbọn na kevbe agbọn nọ dee. Ọmwa ne ọ rhulẹ ulẹ Osa, ẹ rhulẹ kua, isẹ, wa gbe isẹ yọ. Isẹ, ẹ rhulẹ kua. Ẹ rhulẹ ye igbagba kuọkan, awa. Ẹ rhulẹ ye igbogbo ye obọ gbobọ, awa. Ẹ rhulẹ mu okpan fua, awa. Ẹ rhulẹ ye erhan ye obọ si erhan owa, awa. Ẹ rhulẹ ke odieke, awa. Ọmwa ne ọ rhulẹ ọghe Osa, vbe ẹghẹ ne Osa ya khare, vbe ọ na vbe rhulẹ uhi na lele vbọ, ọ na lele oya na lele vbọ, okiekie gha rre te ọ miẹn ehe ne ọ rrọọ, wa hia wẹ isẹ, isẹ. Agbọn ne ọ ma rẹn Osa, ọ rhulẹ vbene iran ho, ne iran ru ẹre, iran tobọ iran yo uhi ne egbe iran, iran tobọ iran vbe la vbene iran gualọ yi, okiekie gha rre, egbe iran kpa ẹre do vba. Ivbi Osanobua ne ọ rhulẹ ọghe Osa, ne ọ lele uhi, ne ọ lele oya ne ọ rrọọ, okiekie gha rre, Osa iran ya vba. Isẹ. Ahẹnmwẹ kevbe ohan a ya gu Osa. Ahẹnmwẹ kevbe ohan a ya gu Osa. U yẹ o, erha ne ọ biẹ ọmọ, iye ne ọ biẹ ọmọ, te iran mwẹ emwi ne iran ya bu ọmọ ni ude, iran tie ọmọ ni ne ọ na iyẹn ma iran. Ọmọ na ne ọ ru emwi esi, iran vbe tian rẹn. Ọmọ na ru emwi dan, iran vbe khama rẹn. Vbene iran gualọ yi ọmọ ni iran lele, ugbẹn so, vbene iran gha tama ọmọ ni, ẹ i ye ọmọ ni, ọ ka bọ kọn aro ra, ọ gha lọghọ na do lele uhi ne baba yi ye otọ. Sokpan eni ọ mesi iran ru ẹre, okiekie a rre, ẹlẹ mọmi rrọọ, ewu ẹso vbe mwẹ rrọọ. Emwi ne iran ru ẹre, uhi ne iran lele, a i lele kua. Ọmwa ne ovbi Osanobua rẹ ẹmwẹ uhi, ẹmwẹ lele, ọ ma, ẹ sẹtin gu Osa. Ahẹnmwẹ kevbe ohan ọghe Osanobua a ya gu Osa. Ọmwa ne ọ hẹn ẹmwẹ ne Osanobua, Bible na ọ kere ẹmwẹ ne Osanobua khare. U gu Osanobua, u ye esọsi. U gu Osanobua, u tie Bible. U gu Osanobua, u na erhunmwu ọghe Osa. De wa ya gu Osanobua? Ahẹnmwẹ kevbe ohan ọghe Osanobua a ya gu Osa. Ohan ọghe Osanobua ọre ohan ne ọ rre agbọn. Ohan ọghe Osanobua ọre uyinmwẹ ne ọ rre agbọn. Ohan ọghe Osanobua ọre ilele ne ọ rre agbọn. Na na wẹ u sẹtin ye obọ kan emwi ẹnrẹn, u na wẹ u sẹtin gbe ọmwa ọvbehe, u na wẹ u sẹtin ru ogberu, u na wẹ u sẹtin ta ohoge, u na wẹ u sẹtin ru ẹbo, u na wẹ u sẹtin gẹ ẹbọ, u na wẹ u sẹtin ru emwi ne ọ ma gba, u na wẹ u sẹtin ru emwi ne Osanobua ma kue yi. O, ọmwa ne ẹmwẹ, ẹmwẹ mu ohan, ọmwa ne ẹhẹnmwẹ, ẹ vbe mẹ mu ohan ọghe Osa, ẹ vbe sẹtin gu Osa. Ẹhẹnmwẹ ne Osanobua khare, ẹmwẹ mu ohan ye uhi ọghe Osanobua, ọ wẹ na mu ọsọ ni rae, ọsọ ni rae, Osanobua vbe suẹ rae. Ẹmwẹ isẹ, ẹ vbe sẹtin vbe gu Osanobua. Wa ghi ghẹ ẹre, wa ni ivbi Osanobua ne ọ ye esọsi, wa ghẹ ẹre yọnyọnyọnyọn, wa ghẹ ẹre yọnyọnyọnyọn, wa ghẹ ẹre ghẹ ẹse, ghẹ ẹse, ghẹ ẹse, tie ẹse, rẹn ẹse, tie ẹse. Ọmwa ne ẹ i mwẹ ihẹn ẹmwẹ ne Osanobua, ẹ i mwẹ imuohan avbe Osanobua, ẹ i sẹtin go osa. Okiekie a i rre emwa ne uwa wẹ ọkọẹn. Iran, ọ khian tota. Jesu Kristi, ọ wẹ ivbi irẹn, ma ne ivbi ẹre ru Osanobua, wẹ iran vbe gu irẹn tota, iyeke te a bo irẹn emwa na agbọn hia. Ọ yẹ o, ugamwẹ Osa, ẹ ọghe ugamwẹ agbọn. Ọ yẹ uhuanmwẹ Osa, ẹ ọghe uhuanmwẹ agbọn. Uhuanmwẹ ọghe Osa, ọ yevbe ukọnmwẹ ọghe odẹ ọmwa na agbọn. Ghẹ ebe Corinthian khare wẹ, ulẹ, emwa hia rhulẹ, ọ mwẹ vbene a rhulẹ ni hẹ. A tama iran ẹghẹ ne a ya suẹn. A tama iran ẹghẹ ne ulẹ ni a ya fo. A tama iran uluhi na lele vbọ. Emwa ne ọ ma lele uhi yọ, wẹ iran sẹtin mu ukpokun. Emwa ne ọ lele uhi yọ, wẹ iran sẹtin mu ukpokun. Rhunmwuda, obọ ne ọ wan khama wẹ, rhunmwuda deghẹ erriọ nọ, wẹ ghi rẹn vbene u rhulẹ hẹ. Osanobua na wẹ ọbokhian, rẹn miẹn wẹ ye ru ẹse, u rhulẹ ẹse. Ẹzọ gheghe ba din ma, ẹlodẹ ne Osanobua ma kue yi, ẹ wẹ emwi kemwi vbe ebiebi, de Osanobua rhie ọghọ nuẹn rhunmwuda ulẹ ne u rhie, u rhie ẹse. U gba kuọkan. Ọ gia na erhunmwu. He! He! He o! Osanobua rhunmwuda zẹ. Ru ẹse wẹ ọ gie ima mwa agbọn. Danmwẹdọghẹ, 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 ọ mwẹ vbene u ya ye ima hẹ, ọ mwẹ uhunmwu ne u gie danmwẹdọghẹ vbe agbọn. Ma ghi sẹ agbọn, ma na do miẹn agbọn mwẹ ẹgogo. Hey! Agbọn mwẹ ẹgogo, ẹgogo ọghe iran, ẹgogo, ẹgogo ọghe iran. Ẹgogo ọghe iran vbene a ya ye esuku ọghe iruẹmwi. Ẹgogo ọghe iran vbene a ya biẹlẹ. Ẹgogo ọghe iran vbene a ya rhunmwu ukpọn ne ọ mose. Ẹgogo ọghe iran vbene a ya ivie ehẹn egbe, iyin egbe. Ẹgogo ọghe iran vbene a ya fe. Ẹgogo ọghe iran vbene a ya bọ owa. Ẹgogo ọghe iran vbene a ya bọ odẹ. Ẹgogo ọghe iran vbene a ya mwẹ ẹtin ru ota agbọn, ne a ya gbẹn igbinna rre agbọn. Lado agbọn na iran wa mwẹ ẹgogo ọghe iran, ẹgogo ọghe iran, ẹgogo ọghe iran, ẹgogo Osa ọlughan ne ọ wuẹ ne Osa ne ọ dua. He! Jesu Kristi ọ ka la ukpo wẹ, ọghe ẹgogo ruẹ nẹ. Ọ na wẹ ne ima lele ukpo wẹ ọghe irẹn. Ma miẹn Osanobua mwa wẹ, iziengbe a gualọ vbọ, imuohan a gualọ vbọ, ihẹnmwẹ ọghe Osanobua a gualọ vbọ, ilele uhi ọghe Osanobua a gualọ vbọ, uyinmwẹ ọghe Osanobua, emwi ne a ru ẹre ọghe Osanobua a gualọ vbọ. Ena hia fẹẹrẹ lahọ, ma hia fẹẹrẹ ne ọ ghi suẹn ruẹn, ma hia fẹẹrẹ ne ọ ghi Jesu Kristi yi, ma hia fẹẹrẹ ne ọ ghi do rhie esọsi rẹn ruẹn lahọ, gie obọ ima gba ẹre. Gie ena hia fẹẹrẹ gha ọghe ọmwa ne ima ya lele ruẹ vbe ẹdagbọn mwa o. Ulẹ na na rhie na, lahọ ne u gie ima vbe mu ukpokun vbọ. Okiekie gha rre gie ima bu ruẹ sẹ owa, ne a do miẹn wẹ ma tota ye ẹkete ya bu khian agbọn. Wẹ ọ ta ẹre ma na ya yi vberriọ. Uyi ọwẹ, ekpọnmwẹ ọwẹ, urhomwẹ ọwẹ, ẹdẹhia. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọfumwegbe Nọyaẹnmwa gu uwa hia rrọọ o, isẹ. Wa hia bu khian ne ọ rrie ugamwẹ na, ikpia kevbe ikhuo, itu uwa hia o, wa wẹ iran hia do, wẹ baba do, wẹ iye do, wẹ ẹgbẹe hia do, wa khama iran ma ho ẹmwẹ iran o. Ẹhẹn, ma nẹ mwẹ ẹgbẹe hia fa, nẹ mwẹ emwa hia fẹ. Vbene ẹghẹ ghi kha, agbọn hia fẹ gha gba okotọ, a ma rẹn eke ne eghian gha yi. Ẹdo hia a tọ na ma o, a ma rẹn eke ne eghian gha yi. Emwi ughughan a ghi họn ẹdẹgbegbe, emwi ughughan a ghi họn ẹdẹgbegbe. Ọtan ghẹ sẹ ukpo ewanmwẹ, a khian gualọ egbe ima rre o, ma ne ivbi Ẹdo. Osanobua ne ọ deba ima, Osanobua ne ọ rhie ẹwaẹn ne ima. Ke ẹguae ke ediọn wẹ ke ne igie, ke emwa ni suẹn ẹvbo, Osanobua ne ọ rhie ẹwaẹn ne ima, eke ne a ghẹ ghi la vbe ẹmwẹ agbọn na, ne a ghi rrie vbọ. Osanobua ne ọ gu ima gha rrọọ o, isẹ. Ọ wẹ iran hia do o, ya piọn ẹn ghe share, ne ọ miẹn eke na gba uhunmwu ota agbọn hia vbe na ta na. Ya piọn ẹn ghe subscribe, ne a miẹn eke na kha iyobọ yọ, ne a gha tọ ọghe Ẹdo. Ọ vbe khin ya khuẹ nẹdẹ Friday, ma vbe do tọ ọghe Ẹdo, zẹ vbene a mu ugbo hẹ. Uyi uwa hia fẹẹrẹ ne ọ rre o. Ẹghẹ ne uwa rre do ya ru ugamwẹ na, Osanobua ne ọ fiangbe ne uwa, Wa ya mwẹ ẹghẹ ọghe uwa ne ọ maa, a gha miẹn ada uwa ne ọ maa, a gha miẹn ẹghẹ uwa ne ọ maa. Eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ. Ebo wẹ baba, ebo wẹ baba.